Yes! Ready? 1, 2, go! Music! Music! Yan! Tulungan niyo sa likod! Tulungan niyo magkabit sa likod! Wala! Ayos! Kasi hindi ka nagpabra eh. Ganito na yan. Hali yan. Yan! Yan! Ulo! Tatlong beses. Tatlo. 1, 2, 3. Okay! Ako na! Yan! Okay! Siraan tayo! Sira! Yan! Tanggalin yung ano. Meron tayong technicality dito. May technicality dito. Si Lola! Ayan na si Lola! Na-stop na si Lola! Tatlo beses. Teka pa ba rin? Ito na. Yan, tatlo. 1, 2, 3, 4. Ayan. Tanggal. Ayos, ay, Diyos ko. Ay, mahirap po yung brother. Ay, sige nga. Mahirap yung isa doon. Naiipit yun. Naiipit yung bra. Oh, bakit dalawa yung bra? Isa lang. Isa lang na bra. Yeah! Tatlong beses. 1, 2. Kumpalan. Kulang na isa. Ino. Yan. Okay na. Oh, yung TV. Manasang kayo sa bra ito. Baliktad! Wala na! Ayan, good! Tatlo beses. Tatlo. 1, 2, 3. Okay! Yan! Pumiktad! One side na yun! Ang madali na!
50.